Adalah jalan tepian sungai yang ada di Nanga.